www.feyyaz.tv Arriva, Dato! Bravo con lui! Mi fai dare un po' di fare! Sì, da mio occhio! Vediamo! Sono tre! Sono solo, sono solo! Sono solo solo! Non mi fai pensando! Non mi fai pensando! Non mi fai pensando! Non mi fai pensando! Ci hai dato senso! Non mi fai pensando! Non mi fai pensando! Come vieni, vieni! Vieni proprio, vieni! Vieni, vieni! Vieni proprio, vieni! Bravo! bravo bravo, bravo, tira bravo, bravo bravissimo Ripa ancora, ripa ancora! Bravo! Bravo! Scusa! Dany! Vedo esce di Dany, non c'è! Spettiamola Dario! Ce la mette una più gonca? Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! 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 Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, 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 sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, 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 sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, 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 sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, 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 sì! Sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, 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 sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Uno sul portiere! Sì, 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 sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì, sì! Sì! Sì, sì! Sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì! Sì, sì! Sì! Sì, sì! Sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! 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 Sì, sì! Sì, sì! Sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! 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 Sì, sì! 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 Sì, sì! Sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì! Sì, sì! Sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì! Sì, sì! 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 Sì, sì! Sì, sì! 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 Sì!